Neartta mí ó le taithí ach Blockley haing sé níor dúr gáil an bhíad garte. Dóla go bheith muidir cían an seonacht. Ceapan go becci. Dar réire níl sé cór go raibh bris a ceann na chuig seachtain ag fear na Gaillimh agus tá bailach léanaí clé immer gach seachtain, so ceapan go seasaí sé sin dómh. Fatty McCarry ó Hurling cín, chofáda le Colin Killeen as balla de chruach tací isteach ar a park. Agus bhfuil sí sinna casta isteach ó, tá sí coinítí bhiste, nó háirn sasna, scór má. Agus tá an ghuiile Blockley is a géad leis sin. Agus lína lántáach an ceantra Donseach. Graham a cuirtú cool fáte. An tíochail second caite. Just spiod, sin splóideach na crowd sé có tabbing an sin agus críoch áil an híos in bun an angach. Yeah, one shot lastfachí as a Crosby Aberdeenach an tuig Blockley mai iglúb ceirtú na scór. Fáte Crosby faoiheadh agus tá sí sinna casa. Thosa siad ar gáin leháin, cheirta siad a gáin le cooling glóte fórne ag Selin Crosby. Hí an dóna nád hí ach númad bháin caite. Cinnta go maiad, go mór seach sa clé, tána pasna dul chun láb agus tá an teag má. Tá cool le cup agus tá an fear cin ríist for se péide go níháilí. Tá péide fáte get tíiste go chuúid. Tá sé ar pingan. Agus timp ar Bert. Yeah, agus ceanna cup sin a Sean Murphy, Jonah Dochtú súsa glyfir sífos. Rad bó ró meall sin inis. Cean tócaí gúta Crosby ríist agus Blockley is a tóra chúl ach tóca Crosby cooling. Agus Selin Crosby. Gachéann á streaking búteach go dtí seo. Ceann sin stachas ró Canlan, smachtaí go deas ag Brian Canlan. Tá sé anthgan tíomhlíne. Ach tá sé beidir a héanana cuiinú ar chúl, Canlan fósa gimocht agus bhfuil cooling aige, tá Ilín Géir. Tá an ceart agat. Agus bhí siad a bhd níos teanna in IU fáil agus in líise bhí líise bhd ró lige. Gafailta go deas ag Paddy McCarry, bhfuil Paddy an scór amsú, tá má cheapra gohfuil. Ní chéad scór fáte Carlow Parke. Tágus tá cóimirt snasta a spáint acu. Is nuair bhrisiste síos tá tam léir le bhúcan de ráise chu ach just na iirtaí sin ar fóríal bheith áféil orthú. Ceann seo builte Conor Lawless tíadach an puc amach. Agus heapan go plán beg go bhíonn sin Lawless ar an trasnan. Agus Derkel Duff. Puck slashe sin. Ní sangwil ítach atá sí fáte Graham an íist. Agus ní féidir a bhar seo tádach ar mú. Callum Graham dúhíonn fáte go dtí seo. Grúte Gaile agus Grúte an tam seo ag Vince Morgan. Morgan fósa gimach leis cum an cáilte go pass gáling ag Burke. Burke thar an sasnan. Ó táchlaf an tein Liam. Seanta chúltaí bháin, cúlín deas an tíbhile. Your hot team Blockley is mágan na himráí sin ar fáil. Cinnti a tíint agus fair play na lads gan an tam sin a thuirt a ráis a ríis don cúntaí. Agus ceann fáte ag Brendan Kenny. Fáte as aige. Eilen Buckisteach, tíú lántas a ríist, Lucy chuine súlgéad. Fáte ag Brian Canlan. Sé gitóg agus ar híomh le clé, tá sé héin sásta mar tá sí seolta go háirn sastan. Dá na ceann fáte ag Brian Canlan. An lán cúlíonn sin. Ceann sin fáte ag Blockley ar gáir ríist. Nu sé fáte Conla rian. Conla turfríomh sé seo mar scór glót úl sí háirn sastan. Scór ítach ó Fairlaw Park Blockley. Níor leis. Míá ceart a Gaffney a coolbole a fáil scór Graham gan dóróir. Well, tá cínte ar gan sin háirn sastan. An réitir scuileis na pucan gáir sin Skippery. An ceann sin an top. Fáte Gaffney. Gaffney cuirtú scór. Sí sin ard. Ach tá sí háirn sastan scór le Gaffney go háin ar fad. Shane. Sin agus sin an imróir mí ceart le fágáil séir dar ire. Ní tó go bhecinn Callum Graham chéad éireachta sin leis an ngí leis an ngríon. Ach tá sí fáte an dáireacht agus bheith se sásta go má go amar tasnan. Le Spórt sin beidir láideacht na gréine. Fáte Kenny. Pass begin ín ard. Agus eistú sell agus beidir go seansan seo Gaillimh bhronsaí. Ceann se builte Rory Burke. Agus níocht seo háirn sastan Rory Burke. Lorintí testing candidacht ó the chopteam. Agus Colin Killeen gur amsú fáte Jason Rabbit. Tógur sé Buaicphointí nuair seo agus beidir cearta fad aige. Agus tháinig sé sin obair chrua an blocáil má. Secondí gimocht fáte Kenny. Kenny gúnaí Cliiche leis a slitter. Níor dálainn agus sin spása Gaffney. Tá ná cúlín eile amsú sin scór álainn. Pasnaí fichas láat, stas a grúb. Sin agus a buncloch sais an tá spáanta seo ná ó rion agus a glúsí nach ag a trí agus sé tá siad anna compórdaach agus iad ag Mark Albert dimóí is fearb is ládra na Galway.
Agus Crosby sin scóréta a tríú cán. Ach seo seans. Can dubh fáte get mar sin Ollie Gaffney tugadh Buaicphointí. Agus sinné tá Blochlí ais ag Leathcheannais faoi fiche chuig go láin a tiltte go maith cup. Agus Ollie Gaffney Cliath-2 agus sin bua mór iríist Liam tiltte go maith go Fergal Healy dímach ach na cúil sin a géad a thug sé sin an tús má go Blochlí. Cinnte go dog agus look Ach in contract grúte agus a tiltte go maith ag for an óg Blochlí an scóir deire Blochlí 2-8 Gaillimh-0-17.